Ithumwui Tangkhulwui yur kaji hi Manipurli yur jat khangateili ngaheoakha, in general, thāda katonga huli khayang atamli, ithum hi, ithum hi reisanglāk kahai, kala ithum hi thangmeilāk kahai, kala ithum hina most forward mangā zatkahai yur jat akha. Dissect sāmamānlaga, khu eina, area eina, individual eina ungkatā atamli, yur jat khangateili khangaheo atamli ithum khikha maning. As individual, yur jat khangateina reisangser kahai, economically, educationally, ithumwui lansin pongli khangateili, or ithumwui individual progress, aruiwui contemporary society, contemporary world hiliva ithum hi phanukshung hanthui kahai mirinli ringda lei. Aja ina politics li, khiwuivang eina politics li ningsangthuihaokhala chi, thāda it is continual process, discrimination ithumli, every stage, every process of life hili yangpa atam ithum yangkhaira kahai, ithum mi kali leikhala kaji hi khangaheo atamli Delhi li pammamānlaga i build up kasā. Delhi li pamlaga i hi khi machukra jiakha, khiwuivang hi masāpaithura kaji, ramli ungkashung fu malei, mei malei, tara malei, school jikhala mayangpai, ojā malei, ojā maleiakha khiwuivang ojā maleiakha khayang atam katamnaola maleisā. Katamnao khiwuivang maleikhala jiakha school building mamathān kajiya. Harvāna rarmeikha, harrana rarmeikha kajiwui issue kachungkha lei chi. Yangvā mamānlaga kachiwui eina haophokki chi. Society mashungkhuisā, mayai. Society mashungkhuisa ithumwui yur hi mangāli zatkhavai chi process haophoksi. Where do we start? Katonga apheiwui eina thuida, akui eina tangda katonga half a chart. Akui akhamei matheithu. Genesis chapter 11, Babel of Tower. Exactly ishi Tangkhul Babel of Tower kasā. Who build the tower, confusion tower kasem chi Tangkhul aja. Literary meaning li thāda yangkhavā atamli, Babel of Tower chili tui ngacheimi sāra. Vareli, Varivara chili okathuili phālaga masamphang thāda kazingramli, ali hikathā flood hi marāluikhavai, khon kashi marāluikhavai, hi ali ngashungra da, ali hāngra da, tower chi kasemmi da, ithum nganuilaga, pastor bingna, reverend bingna, preacher bingna hāng. Tui ngacheimi haowa chi. Okathuiwui tui, khokkha kasā hi, athang Thansingna hāng chi. I accept. Tui hina unite sāi. Tui hina ithumli progress leingasaka. Tui hi medium of communication. Ina kayākha theilala, whole book wui knowledge ili leilala, whole subject wui knowledge leilala, if iwui eina leilala kaji, mi akhali transmit sāki medium chi tuina. Tui ngateiakha communication with transmission chi medium maleimana. Tangkhul khubing hi, khu akha tui akha, ram akha, asak avat akha, tui ngateisāra ithumli khangarum ngatei chi. Phaptāra chi. Ina Tangkhul tui khamatuila khamashung kakhayon khamthei. Ukhrulli khamatuina chi iwui tui hi masoya jira. Kachangkhat khamashunga Tangkhul tui chi khikhala mathei aja rāshung. Ina Tangkhul khaleoda Ukhrulli kāda ojā hunna ka Tangkhul tui tamkhuilākra da, Ukhrulli hunna kāpamra da, kāpam chi free na kāpamma, maphāmara da school akhali zang chi. School akhali zanglaga i hi mathematics and physics ina tam. Meitei tuina matui kaphā matāthu naoshinao. Sepsi tuina hāngkhala phā matā. Tangkhul tui matui khamang shi. Joke sākha. Ina ojā sai fail sākahai. How do I teach them? In which medium? Meitei tui khamatui kaphā matāli. Athumna command makhalei tui chieina ina mathematics tammikha, kathā theiuki ji. Saklāk jila, I tried. Hongphun azingmak chithālaga, kasāwo khani kathumli, Tangkhul tui tamra da tā chi, aram tui, Tangkhul tui khamatui chi inala phā matāli ji. This is the condition. I kha sāngda matuira ji. Chieina ishiwui condition hithā. Iramshongwui Tangkhul tui matuikha, mina manashiyao, confidence maleimana. Nawui chi matuikhala, nawui chi yonna jihaida, mikumo ego leingarokhaoda. Thākha khi, ina, iwuili mashungmiki ji, khikha makhaning akathāna ili mashungkida, tui chi khi matui sāra kaji shongli vāthuiya. Encouragement mamarāthu. Chieina ina hāngkahai pa, whatever, mashungngai masho, mashungngai mashung, thāda tui chi Tangkhul tuina da matuihaiakha, Sepsi tuila, African bing, achonchang, African bingna khamatuila ngatei. Parliament li Mizonao akhana Sepsi tui matui chieina, chiwui speaker chairman pana, Mizo tui khamatuikha, English khamatuira jida. Kha Mizo pawui tui Sepsi tui khamatui chi, Mizoramli, that is the best language, English. China mathāmeithui chi English da ana matuida lei chi. Kha chiliva phap matā. In the same manner, tui chi promote sāsa. That will start from us. Iwui eina haophok. Achakum term chili, i Dhanamanjuri University wui Senate member sāsai. Senate member kasā meeting li ina Vice Chancellor li ina hānga. Ishiwui Tangkhul tui hi promote sāra. Chieina, DM College, DM University li, DM College li, colleges li, affiliated colleges li, Tangkhul tui hi promote sāmi. Hila curriculum li, or hila ojāla provide sāsa. Chi alila, khararchan sāsa. Chieina anala hāngpapamda lei, chili, it will take some time to give, provide proper teacher, arui recruitment khuimamanda lei. Chieina process next recruitment kathāli, Tangkhulwui ojāla, chila sangkhavai sāsa, chili ithum check kahai. Chieina aruiva, chiwui, ithumwui political wui shong eina co-terminus achakum khipāna kaphangra khala matheimana, khipāli kaphangra khala matheimana. Chieina, arui Tangkhulwui DM University wui, hili Tangkhul tuina zanghaina, kha ojā hi makapangrange. Chieina ojā khani, athumna, katamnaobingnala hāngda lei. Tangkhulwui ojā khani hi voluntary, thāda, tolopla athumwui regular athum period allocation chili langmeida athumna sacrifice sāda tammida leida athum, tamnaobingnala rāhāngda lei, chivang ningshilāka, athum chivang extra beyond the call of duty kasāna. Ithei makathei maningchila khareli khararchan rakha sāhāngkai. Chieina ningshilāka athumlila, arui Doctor Rinchon, arui Hungtei mi akhala aming hāngda lei, athumna sāda lei chi, hāngda lei chi, yaruingali chi, chitheingaina. Chieina aruiwui, ithumwui government kashap, mi nganing akha thāda kapang kakahai kajiwui. Khikha hi, hiwui ot ngarut hi, ithumna kachungkhana, ithumna phap matākharar akha lei. political science or public administration or government li ot kasābing kachungkha theilala public na makatheila. MLA akha sāi jiakha katonga from heaven to earth. Hiwui eina atung hi katonga sāpaisera kaji kaphaning lei. Hiwui process hi alung hili kachungkha lei. Ithumna, ina Delhi li pamkachang, ina machuk kasā hina khikhala jiakha, ila chi phaningsā. Unglaga ila, somehow I have changed. Ina hi mashungkhuira kaji kachungkha phaning. Unglaga system hili ungkachang atamli, chiwui alungwui koti kona khalei masākapai kachungkha ungthei ji. Ungtheilaga, where do we start the correction? Chieina achak arui last term chili, ithumwui status hina kathā, athang ina kahāng. Shim, i individual eina thuida shimkhur, khu, society, region, yur, area, kajiwui difficulty bing step by step thāda dissect sāmamānlaga thāda kakā atam chili, ithumwui status hi kali leikhala kaji kachungkha ngahāngngaina thei. Ngahānngaina kathei atam chili, iwui mashun hi kali leikhala kaji. India kasem atam, India kasem hi, India hi kathāda zatra, country akha kathāda zatra, ngalei akha kathāda semra kaji. Kathāda run sāra kaji kapikahai lairik leiwo, Constitution of India la kapi leiwo. Constitution chili for every section of the society provision haimi. Karnataka kathāda sem, Jammu and Kashmir kathāda sem, UP kathāda sem. Chiwui lung chili athumvang pangshap athum nathum hithāda ringlu kaji nathumna hili eina tangda nathumna sāpaira kaji athumli mikahai. Ithumwui vangla Nagaland li kapambing, Nagabing vangva Article 371A wui azingli athumli statehood free. Nathumna hiwui pangshap hiwui limit eina tangda state akhana samphangra. Chiwui athum alungli nathumli khalatta sākhuilu da mida. Tripura li khaleibinglila mikahaida. Tripura li leida khaleibing katonga vang mikahaiwui atung chili, alung chili, tribal bing nathum hithāda okthuilu kaji athumlila mida. Sixth Schedule li mida. Assam li pamda khaleibing chilila chingrai chāda mi. Tribal katonga ichichāwui share khuiser. Ishi tribal bing, specially Manipur li leida khalei tribal bing hi, hivangla constitution book chili machetnao ngasangmida. Article 371, clause C chili kapihaida. Kapihaida khalei clause C chili kapihaida khalei chi, khuikei kachili arui rāshungda makhuiser chi. 1972 li Manipur la awui share kapo atamli, na khuihaolu da statehood khami atam chili, statehood hi mi china Manipur lila. Khami atam chili statehood khami chi ta, arui, Naganaobing, Tangkhulnaobing, Kaphungnaobing, nathumla ngateida nathumwui rights mashun, nathumwui sāvailu da, nathumwui khalattana pamvailu da chili Article 371C hi statehood khamili chili mashunlaga khami. Aja rāshungda makhuira. Letter and spirit. Ithum chiwui pangshap chi makhui chi. Chi khuiluisa kaji atamli yur jat khangateina makhuipaimara kaji. Ithum akha sāki kajina. Kitchen akha chili shim akha leiakha, kitchen akhamang leira. Khani mahāngchāpaimara. Na mangateipaimara. Lo akhamang sāki kajina. Hāngkhavai apam akha sāki kajina. Arui pheisā sangkhavai purse chi, treasury chi akhamang sāki. Khani mashokpaimara chi. Hi ithumwui khani mashokpaimara, ngateida mapampaimara chi. Chikathāwui, chili mi kachungkhana support sāthuilaga, chikathāwui ningrin chili zatthuikahai, china mashunghaowa da zatkahai mi kachungkha lei. Political party aja i political speech khamatui maning. Political party kaji hiva iwui ningkachāng. Aja iwui party nava, iwui mashun, iwui rights, ina samphangra, masamphang, i samphangra kaji, iwui ningrin no, iwui identity atang phangka. My identity come first. Iwui identity na rere. Khangarum chingarumnaose. Iwui awui pemkha, iwui samphangran samphangkha ngarumse. Thailaga, ngazanlaga, ngavai khavai, kashan kachon thāda makhuila ngarumshon jik jim sāpailāk. Ina hāngda khalei process kachungkhali, step kachungkhali, makapen kachungkha leile. Ina hāng, ina achon thang church akhali ina hāngkahai. Budget la shia. Kaphungwui lei, kaphungnaowui lei da budget la kateida semhai. Budget semhailaga appropriation li, custom li va pheisā mangphā. Mashungkhuimei kachungkha lei. Aja ina hili khamatui hi, rāchili vāshāluira. Kakai katek tui matui jira. Kakai katek khamatui maningmana inava. Ngarumkhavai khamatui. Unity va. Manipur makaikhavai, India makaikhavai, Naga makaikhavai. Iwui samphangran makhuipaimara chi. Iwui awui mapempaimara chi, ngarumshon chi chi. Shim makhalung sopam. Chāra mathong sā. Ngarumshon chi chi. Rule akha lungli okthuisi chi. Landlord. Kaphungwui ngalei eina tampakwui ngaleiwui same land law sempaila. 1960 wui MLR and LR Act. 1960 wui apply sāda lei. Every inch, tampakli leida lei, every inch aming thāda lei. Chili tang hili pamda lei. Tangkhulnaobing amingda chang. Kaphung chak kahak 90% of the Manipur total land area wui chili nawui aming changla. Record vāla. Mangvāmana. Haokaphokli ina kahāng china. For time being, forget about the school. Forget about the road. Haisālu chibing chi. Nana nganingda khalei apam, nawui shim sāda khalei apam chila nawui amingla makapilaga va. Why are we talking about bridge? Why are we talking about roads now? Why are we talking about the school? Iwuina kachi iwui khupan rampan haokaphok ngalei. Chieina tangda apam apai maphākhui okthuida. Where do we start now? Harvāna rarmei, harana rarmei khalei chi issue mara. Amei thangmeishona laa sāda. Kaphungli NIT sempaiwo. Hospital la sempaiwo. Kathāda masemtu? Where is the budget? Chieina aya Thansing eina aruida, Somichanna athum party group rai iwuili achon thang. Nathumli felicitate sāmingai ji. Why do you want to felicitate us? I most harsh word eina hāng Thansing nung. Kharar jeng ina. Vent out sāni. Iwui makapen ning makatun chi i vent out sāni. Facilitate sāki kaji mahutli, facilitate sālu ji. Thansing pam. Nana election kāda ringkaphā phongshokki kaji. Khikha khalei, what is the use kaji ina. Facilitate sālu ji. Semmilu, be a part of us. Ithum nathumli ngarumda sāra. Let's stand together. Let you perform. We'll be with you. Kachipāli vālu jine. Phapta khamta khamthe. Pung 12 pung 1 eina tangda grill sā jine. Khararnaobingna kahāng darkar masāmane, nathumli sāki jine da ina. Thik hāngmi jine. Kashila mashina aja ngathor akha mana rimeina. Aja tingli pamsā. Hi MLA na sāki jina. Amei kashimli i appreciate sāngai. Laga aja ali congratulate sāi. Ali wish mi. All the best jingai. Ram akha, democratic government akhali, all decision kakhui cabinet kakhui. Har khayor eina thuida, ara ram khayor eina tangda, cabinet li decision khui. Tangkhulnao 25 years, hiva Manipur kasemwui decision making li mazangda. MLA hiva decision making maningko. Governing li. MLA ya law kasem. Cabinet bingna mamayākha kateokha makhaishokmikha MLA na khikha masā, khikha government cabinet bingna mami MLA masārar. Aja ringphālāk. At least, ishi Tangkhulnao. Iwui ningphun ningrin kachang. Iwui interest share kasā. Iwui mang dream. Ngarai kachā mang kaphāva mi akha. Aja cabinet li zangngai. Phai. Aja kumva. Ajawuili ma. Khangachee kachungkha rei. We'll work together. Ana sāngaida, ina sāngaida sākapai maning. Democracy kaji hi, democratic government kaji khikhala chi, government of the people, for the people and by the people kaji no. Ana sāngaida sākapai maningne. It all depend on the people. Mibingwui, mibing china sāki chi. Chieina aja election kai kaji ringphā maphongshok china matamhaisa. Let's destroy that tower, confusion tower chi sākhaihaosa. Khamashung lama khamashung ram ten ishi, hili ishi minister bing khikhala, Reverend chung pastor bing catechist pamda. Khareli ili hāng, mina kahāng Babel kaji, Babel kaji confusion kaji da hāng. Tangkhul society li, Naga society li, aja confusion tower semkāda lei hi sākhaihaosa. Tuila mangateiranu. Hili lāngda tui khangatei mashokranu. Tui akhamangli, ningphun ningrin akhamangli zatlungpai sāsa. Kakatong kaji hi Ithumna katomrokki jina. Without cooperation, ithum khikha masārarmana. Nana kapangkālala, harvāna khonglala, thāda pimarei, Tangkhulva. Alarm set sāhailala, alarm chilila mapiranglaga i akhama pung 6li thuira kona, alarm set sāhailala, alarm shireikāli china pung 7li. Atam chapchāda alarm kakhonglila shireikāli china phunnakha. Ithumwui integrity hi chirikhavā china. For the small thing, i pung 6li thuira kaji, nawui decision chi ngathor kharāna. Chilila ngacheishap chili ithum. Chieina ina hāngngai. First, aja yarui katongali ina hāngngai. Cooperation yumroksa. Ina MLA kao, ina theiser kaji maning. Let you be the thinker. MLA bing hi servant lei. MLA bing hiva nawui fighter sāki jina. Nawui rao sāki jina. MLA na makasā ot khiri i mathei ji ari, aja rāshung. 5 years term. Kum 5 hili. Kathi kasā leikhala MLA wui rā. Gari likahai thao kazatli tukkakhuila MLA li rā. Mili sāngarokhaira chila MLA li rā. Kumhai sāra chila MLA li rā. Pheisā maleikhala MLA li rā. Sakchāna tingla rā, ngalā kachinli rā, ngalā kapangli rā. Chieina ina kahāng hi, MLA kaji hi tool sākha. Nawui shimli khutlai kahaka kahai kathā. If you don't know how to use, nawui khutlai chi masjin theikha shimli aram tāhaila thāda, aram tāhailaga nana masjin lāklaga haila kadai chāmara. Don't blame MLAs. Athang ina kahāng, amei Thangmeisoli kahāng ko hi. Chingki MLA kari tauri. Election la machi thiba haurani. Public bingna, yaruina masjin theila, ngateida shichin thuihaikha, chithāhaora. Chieina, chingki MLA, kari tausira, taurasi, natalu, kaji. Chieina ringphālāk haira, hikathā atam sāngkhavai. Ishiwui program organize sābingli, Varena chungmeida somiranu, ithum khupkha yangkasāda, aja ringphāi, NPF MLA kathum kakā hi, meaningful sālāk kahai, kala mangā khavā kum term sāsa. Chieina ithumwui khavāt program hi sānda masāngkha lei. Akuimen thuida aphei tangda lei. Chieina ithum hi, hiwui problem bing hi, katonga, khupkha yangkasāda, khangarumsa, chieina ithumli ningkashi masot khami hili ngachanghaowa. Thank you.